Самчай Таңды-Уула девискээринде, Тус-Хөл эрээнде ак сүттүг, өремес аржаглыг, ажыл-ижи хайнып турар даай-авазы честезиниң аалында чайгы дыштанылгазын эрттирип, бодунуң үлүг-хуузун мал ажылынга киириштирип турар. Самчай Ооржак 14 харлыг. Ол Бай-Хаак ортумак школазының өөреникчизи. Ооң төрел аймаа көвей, өг-бүлезиниң улуг оглу. Самчай бүгү талазы-биле сайзыраңгай, ынчалза-даа ооң кол сонуургалы — аът чарыжы. Кашты миннип кээримге-ле чүве ойнап билир мен. Алдын кажык иймеге сеза ийде болуп тур. Частан тура салгыым чугула-чугула бо чайын чедирген. Кажыкты мен моон үреэн бодумнуң кашктарым аразындан алган мен. Чүгүрүк болур кылдыр кажыкты бодум шылаган мен. Самчай Ооржак бо чайын август эгезинде Чөөн-Хемчик кожуун, Ийме суурга Россия чергелиг «Алдын кажык» фестивалының тиилекчизи. Ол 300 кижиниң аразындан тиилеп шылгараан. Ол мөөрейже Самчайны Салбак деп угбазы эдертип алган. Самчай өөнден үнерде-ле бодунуң кажыын ап алгаш, тиилеп кааш келир мен деп идегелдиг чугаалап турган. Сөөлүнде октаарымга чаңгыс аът четпейн турган. Дүжүреримге ийи аът дүжүп кээрге, бир аъдым чыла берген, бирээзи артып калган. Аът чарыштырары, бодум база аъттаныр мен, ол ийи кашктыртарга дыка солун болуп турар. Бичиимден тура аъттаныр, аът чарыштырарынга база кижи мен. Улааш доваттарымга баштайында бүзүрейн-бүзүрейн, оон сөөлүнде ыглап турда амыраш. «Чугаа чаңгыс, чудурук ийи» деп ол үлегер домак ёзулуг Самчайның овур-хевиринде сиңген. Ол топтуг томаанныг, бүдүштүг, ажылгыр, кырган-ача, кырган-авазының, ада-иезиниң улуг дузалакчызы. Ооң бүдүштүг чаңының дугайында Самчайның кырган-авазы Людмила Шапан-ооловна чугаалады. Бичиизинден шуут ындыг эре-шоваа, эмин эрттир шуут ындыг ажык, улугну улуг дээр, бичиини бичии дээр. Кудумчуга-даа болза кыштап чорааш, улуг улус көрүп кааш, экилежир, мендилежир. Чүгүрүк аъттар мунар. Бо маа аътка тиилеп-даа турду ийин, Бии-Хемче-даа мунуп чоруй баар, дуу ыраадыр-даа мунуп чоруй баар, дуу өске кожууннарже. Хүрежирде дээрге шуут мен ол кара чажын садиктен тура хүрежип эгелээн бис. Хүрежир дээрге-ле мен ийи оглумну эдерип чоруп-ла каар мен. Каяа-даа хүрежир болза, мен оолдарым-даа кады чоруптар мен. Оон аа чеде бергеш хүрежир, октады ышыглап-даа турар, тиилеп кааш амырап-даа турар бис аан. Самчайның ада-иези аныяк өг-бүле. Ооң сонуургалы аът чарыжы болганда, ойнап алган акшазы-биле чоруктуг, чүгүрүк аът садып алыр деп турар. Ачазы оглунуң тиилеп каан соонда иштики сагыш-сеткилин база өөрүшкүзүн бис-биле үлешкен. Удуп алдым деп долгап кээн. Баштай мээң бир коллегам долгап каан, оглуңар чемпион болган деп. Эки шей дээштиң, херекке-даа албайн, эки шей дээш. Кажык дээрге бистиң ада-өгбелеривистиң шаандан тура дамчып келген тыва оюну шей. Тывалар черле шаандан тура болза ам черле малчын. Ам үениң келген аайы-биле амгы шагның ажы-төлү ам кажык хамаан чок, ам бода мал, шээр мал дээр сөстү безин угаап билбес ындыг аан. Ындыг байдалда ам бистиң оглувус мынчалдыр барып-барып тыва национал оюнга, кажыктың аът чарыштырар хевиринге ынчаар 300 ажыг кижиниң аразындан тергиидеп үнүп кээрге чоргааранчыг чорду. Не болза аай ышкаш ам бистиң ана кандыг-даа ындыг эргевис чок, ана холданыр, ол дээрге чүге дээрге чаш төлдүң бир дугаар улуг кежии-дир, бистиң кандыг-даа ындыг холданыр эргевис чок, оюннуң бодунуң күзели-ле боор, бодунуң күзели аът садып аар дээн соонда ам ожуң аът садып аар апаар. Удавас Самчай чоруктуг, чүгүрүк аъттың ээзи болур. Ол боду тос классче кирер. Ооң келир үеде планы — күрүнениң кол шылгалдазынче эки белеткенири, эки дужаап алыры. Амгы үеде чайның кайгамчыктыг хүннеринде дыштанып, ынак ажылы мал-маганы аразында чоруп, оларны ажаап-тежээп, кырган-ача, кырган-авазынга дузалажып турар. Элээди тиилекчи келир үеде күзели бүдүп, аът чарыштарынга тиилекчи болурун күзевишаан, амыдырал-чуртталгазынга ак орукту күзедивис. Чинчилиг Баазаң, Денис Монгуш, 108 дугаар канал.